Puilano lamsogo ani Kokborok short story channel no khapangni mare kiching song tei ani dolrokno tei ani video no chajak tongkha hinkhe paithago like, share, comment tei subscribe khaina ta pokdi. O duniya o jephru nini jora kaham, aphru joto borokno nini gana tongnai. Phiya jephru nini jora hamya phaio, aphuru khe nini gana kebo masa phano tongglak. Jephru baksa baksa borokni jora hamya phaio, aphuru bono kebo yak romwi naharya. Aphuru joto borokno bini o chayano se romo. Sudu chibuk simiya, baksa baksa borok bo chibuk hai bis gwnang wngo. Chibukno chwng bo chibuk bis tong, bo chibuk bis kwrwi siniwi mano, phiya borok munsuno sabo bis gwnang kwrwi, abo sininani chini thani belai kutuk. Kebono hamjakmani abo chaya kwlaiya, phiya kebono chalak imang phunugwi kok sawi bini hamjakmano thwngwi yakarwi rimani abo se chaya kwlaio. O duniya o borokrok je kwlai khe manmani jinisno jephru bo obohela khlaio. Kok sanani joto borokno rwngo, phiya baksa baksa borok saimanya je bo kok bophuru bo jaga bwtwi khe sana nang tei bo jaga siring siring tongna nang. Bwrwi borok kaijak thangma yagulo bwsaini nokni borok jeswk phano hamya wngthu, phiya bwsai kaham hinkhe joto bwrwi borokno kostono soijo khlai tongmano. Kebo aswkbo jora kwrwi wngya. Haiphano baksa baksa borok, "Ang tak busy kho, ang kok saimaya kho, ang ulo nono call khainai," hinwi je kunu kaisa kaisa karon phunugwi rio nono. Phiya je borok nono bini khani hin uansuknai, bo nono jephuru phano borom rinai, nono care khaiwi kahama khe toninai.